Nou ape viv odesi nou mwayin. Defisit bidzeter, pou nou, li vinn inkontrolab, parski ape manipil bann sif ofisiel pou kasiet laverite. Det piblik finn exploze. Landetman de menaz e de bann ti antreprener li an ogmantasion. Nou lanvironnman ape degrade a vi dey. Ou pase zordi, ou pase enn mwa apre, ou trouve lanvironnman finn degrade. E sa pe afekte nou sekter touristik. Ena enn mank de meritokrasi e le degre de nepotism ki ena dan lepei pe pous nou bann meyer servo pou kit lepei pou ale. Bann zenn ki pe reste, zot perspektiv davenir ape depann de plis an plis lor reveni ek rises de zot paran. Bizin mintnan pey bann elekter pou zot al vote. Nepli kestion ou vini, ou prezant enn proze de sosiete, ou donn enn vizion de lavenir, sa dimoun la pa pran kont. Seki pran kont, seki komie mo pou gagne. Zot aste vot. Kan ena inondasion, minisipalite pa trouv li, district council pa trouv li, nou trouv depite ki pe gagn zoure partou. Travay la pa pe fer. Me nou panse ki pou ki travay la fer, bizin met enn gro bidze, bizin donn laformasion, bizin ekip tou bann local government, minisipalite e district council. Ena enn bidze deza ki ete previ. Lane dernier, nou pe razout lor la 1.5 miliar parski li pa normal ki enn travay mal fer ou mal antreteni de Leta abim lapropriete de sitwayin. Transformasion di gouvernman, de ladministrasion, avek de latransparans non-stop e accountability. Pou ki nou gagn konfians, parski azordi nepli ena konfians. Ke se swa le sitwayin, ke se swa bann investiser. Nou zwenn sertin investiser etranze, de par le mank de konfians, zot inn lev pake inn ale. Nou pou abolir bann pansion pou bann depite, minis e prezidan. Sa lekonomi la pou permet ogmant pansion bann atlet a laretret a 25 000 roupi par mwa. Zot inn fer zot bout zot. E sa bidze la pou osi permet enn medical insurance pou nou bann atlet ki pe trase. Freedom of Information Act. Ankor depi 10 an, 15 an, li pe vini mem la. Be nou pou amenn li. Pena nanye pou kasiet. Eski nou, bann sitwayin di pei, nou bizin kone ou nou pa bizin kone? Nou pe pey dimoun pou travay pou nou, pou kasiet nou kiksoz, pou fer parfwa seki nou pa dir zot fer. Anyway, li pa konsern zis lapres, freedom of information, pou kouma sertin apel the right to know. Li konsern tou dimoun. Mo redir enn ti sif. Kan Ramgoolam ti ferm parlman an 2014, 2014, le parlman inn ouver zis 8 zour. Ou'nn pey ou bann depite full time, azordi mo rapel li, li 157 ou 159 000 roupi par mwa, mem pa half time li travay. Donk, an 2014, kan parlman ti ferme, enn depite inn gagn peye 250 000 roupi par zour travay dan le parlman. Li pa normal. Inn ler pou koumans bouze e koumans travay. Pey zot full time ou travay full time. Bann NGO ki pe trase dan diferan rezion, ki nepli gagn peye mem azordi, bidze zot pena, inn tay zot bidze. Be, zot pou gagn peye korekteman an devenan de NGO, de ONG profesionel. Parski ne pa bliye, zot pe fer travay gouvernman, kado pou sertin. Nou propoz kree pa enn ocean economy, me enn Indian Ocean economy. Nou pa viv tousel. Depi de deseni, nou pe koz Indian Ocean economy, blue economy, blue green economy, li pe bouz fix. Me nou ena nou bann vwazin otour de nou. Ansam, nou pli for, ansam, nou gagn pli gro teritwar, ansam, nou kapav investi pou ki omwin li koumans bouze, arive. Introdiksion enn shift system pou servir le sitwayin. Komie dant nou, nou ena enn demars pou fer, e nou fini travay 4h30, 5h? E kan ou kapav fer demars la, minister la inn ferme. Lodit gaspiyaz, gaspiyaz, kouma nou kone, li touzour enn rapor post-mortem. Kan inn fini mor, li dir ou linn mor, linn gaspiy tan, apre enn an. E apre, pa kapav fer nanye. Donk, nou pou vinn ek enn model proaktif. Le sif ki ou trouve sur lekran, se 40 miliar agrege lor 10 an. Gaspiyaz larzan piblik. Ti kapav aste de metro ladan. Le chanvre pou itilize dan lagro-indistri, lagroekolozi, pardon, pou bann bezwin medikal, pou bouste le sekter textil ki an pann, pou kre bann nouvo prodwi kouma biofuel, bioplastik, pou reinvant sekter textil. Labank Mondial, resaman, dan enn rapor 2015, si mo pa tronpe, ti prekoniz o gouvernman morisien met kas dan lexportasion pou ed zot lantrepriz bouze. E li ti dir osi, pou sak dolar investi, nou pou reap ant 15 a 20 dolar. Nanye pa'nn arive, inn ler pou bouze. Bann lalwa ki afekte nou liberte, ICTA, ANOI, Public Gathering Act, fer dimoun gagn per, inn ler azordi pou ki sitwayin gagn konfians dan so gouvernman. Pou li gagn konfians, bizin anlev sa frayer ki inn toultan nouri ar li. Nou pa fer politik otreman, nou fer politik kouma bizin. Nou finn oule donn zot an avans enn perspektiv de nouvel er pou enn nouvel ekonomi, kot ena enn politik, ena enn demokrasi ki fonksione pou le bien de tou lemond. E se sa ki nou apel lapolitik. Mersi. Bizin met enn bon lord dan pei.